Rækjutakos eru bestu takóin. Ég byrja á frosinni hágæða risarækju frá Norðanfiski. En hægt er af því að rækjur yfir nóttin í ískáp, en mér finnst fljótlegast og þægilegast að sturta þeim í stóra skál, setja svo skálina í ný sótthreinsaðan eldhúsvask og fylla skálina af köldu vatni. Stilli svo kranan þannig að það stöðugt og lítið flæði. Vatn mun betri varmaleiðari en loft og því mun rækjan þiðna mun hraðar í köldu vatni en inn í ískáp eða í skál við stofuhita. Plús það að kalda vatnið tryggir að hitastigið verður aldrei nógu hátt til að stuðla að bakteríumyndun. Og eftir 30-60 mínútur eru allar rækjurnar þiðnaðar og helli ég því öllu vatninu á skálinni og helli rækjunum í sigti. Þurrka svo skálina og bæti rækjunum aftur í hana. Fer svo í það að búa til marineringuna. Byrja með helling af hvítlauk eða 6-10 rif. Og undanfarið hef ég skipt fyrir það að rífa flestan hvítlauk. Þannig ég pressa rifið létt með hliðin á hníf og sker burt þurr rótina til að losna við ysta lagið. Svo einfaldlega ríf ég hvítlaukinn með microplane rifjárni. Þetta mjög fljótlegt og góð regla með hvítlauk því fínna sem þú saxar að rífur hann, því fleiri frumuveggi ég rífuru og þar af leiðandi farðu meira hvítlauksbragð. Svo ég með einn brauðan chili sem ég helminga eftir lengdinni og fjórðunga svo. Saxa svo fínt og tek fræin með fyrir meiri hita. Og þar sem ég get ekki borða kóriander ég með stórt búnt af steinselju. En ef þú fíla kóriander myndi ég mæla frekar með því. Ég gróf saxa slatta til að eiga til að toppa takkóin og fín saxa cirka 1 dl fyrir marineringuna. Svo, yfir rækjurnar setja fyrst mjög stóra klípu af salti og þar næst fín söxuðu steinseljuna og svo chiliin. Og eftir því fyrst raspur af 2 læmum áður en ég kristi safan úr þeim. Svo komið að hvítlauknum og ég klára með slatta að ólífu olíu. Blanda þessu svo vel og vandlega saman og leyfa þeim marinerast inn í ískáp í 2-12 tíma. En á meðan rækjan marinerast ætla ég að hendi í sósurnar og byrja ég á chipotle mayo. Chipotle er reyktur jalapeño-pipar og ég með hann í maukformi. En ég byrja á helling af majónesi, svo dass af hvítlauksdufti og svo smá af svörtum pipar. Set svo næst góða teskeið af chipotle peysti, svo smá salt og lítil krista af ferskum læmsafa og blanda vel saman. Smakka svo og ákveða bæta við meira læmsafa. Færi þetta svo yfir í þægilegan brúsa og meðan ég að því ákvað ég að tvöfalda uppskriftina og set því ennþá meira í brúsan. Næst það hvítlaukssósa. Byrja með heilli dollu af sýrðum rjóma og svo einu matskeið af majónesi. Ríf næst 2 rif af hvítlauk og munið að hrár hvítlaukur allt annað en eldaður og það auðveldlega hægt að nota allt of mikið á hann. Set svo smá skvetti af hunangi, svörtum pipar og salti. Blanda þessu létt saman og fatta ég sett ekki nóg af pipar. Bæti úr því og set svo góðan skammt af fínsaxaðri steinselju. Færi svo sósuna yfir í annan brúsa og bölva því að eigi ekki góða trekt. Svo það meðlætið, en ég byrja því að saxa nokkra tómata í teninga. Næst það avokadó og renni ég hnífnum að steininum og svo allan hringin. Sný svo helmingurum til að opna það og íti svo bara steininum út með þumlunum. Svo til að forðast að avokadóð festist svona við hnífinn getur verið betra að skera aftur frekar en fram og fínt að þurrka hnífinn reglulega á milli. Svo kreisti ég smá læmsafa yfir bitana því safinn mun venda yfirborðið gegn því að oxast og verða brúnt. Svo ætla ég hendi mjög létt og fest hrásalat. Byrja með hálfan hausa hvítkáli, sker burt stilkin og sker í eins þunna ræmur og mögulegt er. Sker svo lengri ræmuna niður til að jafna lengdina. Svo ég með rauðlauk sem ég byrja á því að helminga og ætla ég að skera hann frá rót til tops. Með því að skera hann með áttinni sem hann vex, rífur maður færri frumuveggi og skilar það ögn mildara og sætara bragði. Og líkt með kálið sker ég í eins þunnar sneiðar og ég mögulega get. Set svo saman í stóra skál með góðri matskeið af majónesi og jafnt af sýrðum rjóma. Raspa svo eitt læm yfir og kreisti svo úr því safan. Svo í lokin smá salt og blanda þessu vel saman. Og þá loks komið að því að steikja rækjurnar. Ég hita pönnuna vel, veiði svo rækjurnar upp úr marineringunni og skelli þeim í pönnuna. Rækjur þurfa alls ekki langan tíma og fylgist ég vel með þeim til að ofhelda þær ekki. En þegar þær eru búin að skipta lit á báðum hliðum og eru jafnvel smábrúnaðar, tek ég þær úr pönnunni. Svo það tortíurnar. Hér ég með hefðbundnari maístortíur og svo hveititortíur sem ég kann aðeins betur við sjálfur. En annarkvort þetta hita eina í einu á heitri pönnu í smástund og jafnvel hafa smá marineringu með í pönnunni. En ef þá að hita margar í einu þægilegast að vefja stappanum vandla í álpapír og henda inn í ofn við 150 gráður í 10 mínútur eða þangað til þær eru mjúkar og heitar í gegn. Og þá bara búa til takkum. Vel mér bæði maís og hveiti tortillas og í fyrstu byrja ég með smá af salati,
svo þrjár rækjur, rönd af fýllauksósunni, svo chipotle mayo og toppa með steinselju. Svo fær næsta avokadó, tómata, hvítlauksósu, rækjur og smá af muldum fetaosti. Svo byrja næsta með salati, svo avokadó, chipotle mayo, rækjur, steinselja og uppáhalds hotsósið mitt. Og svo síðasta verður ein með öllu. Og hérna eru með fjórar af bestu tacos sem ég hef gert. Þetta var sturla gott. Rækjurnar eru bragðgóðar, stórar en samt mjúkar, salatið stökt og sósan tengir þetta allt saman í æðislegar tacos.